Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahagian daripada sunnatullah di atas muka bumi ini untuk menguji kepada seluruh hamba-hambanya. Di sebalik ujian, di sebalik dugaan, ada hikmah yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imma untuk mengangkat derajat orang-orang yang beriman, imma untuk menginsafkan orang-orang yang jauh daripada kebenaran, tergelincir kepada perbuatan maksiat, atau ianya adalah merupakan satu hukuman daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Kami Allah pasti akan menduga kepada kamu semua bisyai'in minal khauf, dengan sedikit daripada perasaan takut, kurang harta, kurang nyawa, yakni meninggal dunia, dan kurang kepada buah-buahan. Sampaikan kabar gembira kepada orang yang bersabar, yaitu mereka yang bila mana ditimpa dengan musibah, mereka mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bagi mereka salawat dari Allah, rahmat daripada Allah, dan mereka tergolong daripada orang-orang yang mendapat hidayah. Dengan demikian, dugaan, ujian terkadang membawa kebaikan, terkadang sebaliknya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quranul Karim, Alif Lam Mim, ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Adakah manusia menyangka bahwasanya mereka dibiarkan untuk mengatakan kami beriman tanpa diduga, tanpa diuji, tanpa dicoba oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kami telah menduga dan menguji kepada umat-umat sebelum kamu untuk kami dapat mengetahui siapakah di antara mereka yang benar-benar dalam beriman dan siapa di antara mereka yang dusta di dalam imannya. Menyikapi wabak corona yang terjadi dan merisaukan kepada semua umat manusia di mana saja mereka berada dan merebak hampir ke semerata tempat di atas muka bumi ini. Ianya adalah memberikan kepada kita satu risalah, satu message, peringatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, وَمَا نُرْسُلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا. Sesungguhnya kami ini tidaklah mengirimkan tanda-tanda, peringatan-peringatan, melainkan takhwifah, untuk agar supaya manusia takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, agar supaya manusia takut kepada Allah. Karena bumi ini buminya Allah. Tempat ini miliknya Allah. Pentadbir utama adalah Allah. Dan Allah ada ghairah kepada apa yang dimiliki dan dipunyai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila mana bumi ini dipunyai, dimiliki, dicipta oleh Allah, maka tentunya Allah berkehendak yang baik untuk bumi ini bagi penduduk dan penghuni bumi. Bila mana penghuni bumi menyalahguna daripada kekuasaannya, ekonominya, pentadbirannya, muamalahnya dengan sesama makhluk Allah, bahkan kepada seluruh al-kaun, kepada alam ini, bila mana berlaku salah guna, maka di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pemilik utama kepada bumi ini akan menghantarkan pesanan-pesanan agar supaya mereka kembali kepada Allah. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Kami pasti akan memberikan rasa kepada mereka daripada azab yang kecil, yang sedikit, bukan azab yang besar, agar supaya mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka 'ala dhahriha min dabbah walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Kalau Allah akan menghukum kepada semua yang dilakukan oleh manusia daripada kerosakan maksiat,
dan akan segera akan dihukum oleh Allah, maka akan dibinasakan seluruhnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi ditunda oleh Allah sampai kepada waktu dikehendaki. Terkadang Allah hantarkan sedikit sahaja, tidak dibinasakan disebabkan kerosakan yang dilakukan oleh manusia, disebabkan perbuatan kemungkaran yang dilakukan oleh manusia. Dihantar sedikit peringatan oleh Allah, tidak dibinasakan, dan Allah sudah pun memberikan jaminan kepada baginda Rasulullah untuk tidak menghukum umat ini secara menyeluruh dengan kebinasaan. Tapi sedikit dihantarkan. Tujuannya adalah untuk manusia insaf dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bersama-sama merenungi hikmah dan risalah di sebalik apa yang berlaku daripada penyakit atau wabak corona yang tersebar ini. Agaknya apa yang perlu kita ambil hikmah dan pengajaran dan ibrah daripada peristiwa ini? Ya, bila mana ianya dikatakan sebagai suatu dugaan, ia memang dugaan dari Allah. Namun, di sebalik dugaan dan cobaan serta peringatan yang kita sendiri sebagai manusia risau dan takut akan apa yang sedang berlaku. Namun pada masa yang sama, kita ingin mencari aspek rahmat daripada Allah melalui dugaan yang diberikan oleh Allah. Ingin melihat sudut maha penyayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya dengan diberikan peringatan agar supaya manusia melihat rahmatnya Allah ketika berhadapan dengan dugaan yang juga datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah menginginkan kepada kita untuk tidak terlalu jauh daripada Allah. Allah berkehendak untuk kita tidak terlalu melawan kepada Allah dengan maksiat yang kita lakukan. Dan ianya adalah bahagian daripada rahmat yang terkadang seseorang itu bila mana sakit dan diberi obat, mungkin obat itu menyakitkan, diberikan oleh dokter, tujuannya adalah untuk terselamat daripada penyakit yang lebih berbahaya atau kemudaratan yang lebih besar. Dibagi obat, sakit rasanya, pahit rasanya, namun membawa kebaikan dan kesembuhan. Ianya adalah bahagian daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita dengan dihantarkan sedikit daripada peringatan berupa wabak corona ini untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat di dalam Al-Qur'anul Karim ketika beberapa peristiwa berlaku yang menjadi sebab keselamatan mereka daripada musibah yang berlaku adalah doa. Pernah berlaku banjir di zaman baginda Rasulullah SAW yang menyelamatkan kaum muslimin waktu itu adalah doa Nabi ketika berdoa, Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, hawalaina, yakni bawalah banjir ini kepada tempat yang jauh daripada kami dan tidak menimpa kepada kami. Akhirnya banjir itu pun dipindahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Nuh alaihissalam ketika membawa orang-orang beriman bersama dengan beliau di Bahtera, maka yang menyelamatkan Bahtera Nabi Nuh dengan ombak yang begitu dahsyat adalah doa yang dipohonkan oleh Nabi Nuh alaihissalam. Bismillah majraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Doa inilah yang menjadi sebab keselamatan Nabi Nuh bersama dengan orang-orang beriman daripada bala yang menimpa pada waktu itu. Kadang-kadang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala bala menimpa kepada seseorang untuk menginsafkan orang lain. Bukankah kita dalam kisah Qarun ketika berjalan dengan kekayaannya, dengan kesombongannya di hadapan orang-orang yang susah, orang-orang yang miskin. Kemudian ketika orang-orang miskin nampak Qarun berjalan dengan hartanya, mereka mengatakan, ya laitana utiya mithla ma utiya Qarun, andailah kita ini mendapatkan pemberian seperti mana diberikan kepada Qarun, nakkan kekayaan seperti mana yang ada kepada Qarun. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, ketika ditenggelamkan, ditelan oleh bumi sebagai hukuman daripada Allah, dan mereka menyaksikan bagaimana harta Qarun dengan karunnya sekali ditelan oleh bumi,
Mereka yang tadinya menginginkan seperti mana Qarun memiliki harta begitu banyak, setelah melihat hukuman Allah kepada Qarun, mereka mengatakan Allah adalah yang maha memberi rezeki, memberikan rezeki kepada siapa yang dikehendaki dan tidak memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki. Sudah insaf dan menerima dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka berupa rezeki. Setelah apa mereka insaf? Setelah melihat hukuman yang Allah tunjukkan kepada Qarun. Dengan demikian, hukuman, dugaan adalah merupakan hantaran dan peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita bagaimana supaya doa yang kita pohonkan kepada Allah itu adalah doa yang terus. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, tidaklah turun bala melainkan disikapi atau dihadapkan dengan doa. Yakni kalau bala dihadapkan dengan doa, mereka berdua antara doa dengan bala ya'talijan. Yakni mereka menginginkan yang satu memenangi kepada yang lain. Bermakna sebesar mana bala dugaan diberikan oleh Allah, diperlukan ketelusan dan kesungguhan doa yang menyamai besarnya itu bala. Semakin besar itu bala, dituntut kepada kita besarnya doa yang kita ingin pohonkan kepada Allah dengan ikhlas dan dengan sungguh-sungguh. Maka bila mana adanya kekuatan doa yang sungguh-sungguh seperti mana besarnya bala, maka doa akan memenangi kepada bala. Tapi bila mana doanya tidak kuat, doanya tidak khusyuk, tidak sungguh-sungguh, maka tidak dapat menyaingi akan besarnya bala yang diturunkan oleh Allah. Kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Nabi Ayyub alaihissalam, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Kalau Ayyub, yakni Nabi Ayyub ketika nada, bermunajat, berdoa, memanggil kepada Tuhannya, apa katanya ketika berdoa kepada Allah? Anni massani ad-durr, telah menyentuh kepada aku ad-durr, bahaya, musibah. Wa anta arhamur rahimin, dan engkau ya Allah yang maha pengasih daripada seluruh yang mengasihi. Menisbahkan kepada dirinya satu keadaan yang dia tak boleh berbuat apa-apa. Menisbahkan kepada dirinya tidak lagi boleh apa yang nak dibuat. Massani ad-durr, yakni bahaya, perkara yang membinasakan sudah menyentuh kepada aku. Sementara engkau adalah yang maha mengasihi daripada seluruh yang maha pengasih. Perasaan tidak ada lagi selain daripada Allah yang akan menyelamatkan, itu perlu ada kepada seseorang ketika berdoa kepada Allah. Apa yang berlaku kepada Nabi Ayyub ketika berdoa demikian? Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurrin. Dan kami terima doa Nabi Ayyub. Fakashafna bihi, dan kami angkat apa saja bahaya yang menimpa kepada Nabi Ayyub. Kita ingin mengambil hikmah daripada doa Nabi Ayyub alaihissalam yang begitu telus dan begitu ikhlas dan menunjukkan kita ini hamba yang tak ada apa-apanya. Hamba yang hanya memerlukan bantuan daripada Allah. Anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu, dan kami terima doa Nabi Ayyub alaihissalam. Kita bersama-sama ingin mengambil etibar daripada risalah yang dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk kita kembali kepada Allah. Kita bermunajat kepada Allah dan kita berdoa kepada Allah, merayu kepada Allah. Tiada sesiapa yang boleh menyelamatkan kita kecuali Allah, dan tiada sesiapa yang untuk kita ingin minta kecuali kepada Allah, dan tiada tempat untuk kita bersandar kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi kita semua daripada wabak corona dan wabak-wabak yang lainnya. Dan Allah lindungi hati kita daripada sifat keras sehingga tidak memiliki rasa takut kepada Allah, tidak memiliki keinginan untuk insaf. Mudah-mudahan Allah jauhkan sifat itu daripada hati kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lembutkan hati kita untuk kita insaf, untuk kita kembali kepada Allah, untuk kita bertaubat kepada Allah.
untuk kita ketuk pintunya Allah Subhanahu wa Ta'ala agar supaya Allah lindungi kita semua dan lindungi umat Islam di Malaysia, dan lindungi umat Islam di mana saja mereka berada, dan lindungi umat manusia di mana saja mereka berada, apapun agamanya, apapun latar belakangnya. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keinsafan kepada kita semua untuk kembali ke jalan yang benar, untuk istiqamah di jalannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk menjadikan hubungan kita dengan Allah adalah dengan kebaikan, dengan insaf, dan juga dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita merayu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala angkat bala dan wabak ini daripada kita, insya-Allah. Dan moga-moga dengan kesungguhan setiap kita berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya di waktu malam, menangis di hadapan Allah, menyeru, memanggil nama Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sungguh-sungguh dan telus. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan seruan kita akan mengangkat wabah ini, insya-Allah. Dan moga-moga dengan ketelusan seperti mana telusnya doa Nabi Ayub ketika mengatakan inni massani yadurru rabbi inna wa ayyub idh nada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, qad massana ad-durra wa anta arhamur rahimin farhamna ya rabbal alamin. Ya Allah, telah kemudaratan banyak menimpa kepada kami semua, dan Engkau adalah yang Maha Pengampun, Maha Penyayang. Angkatlah wabah ini, angkatlah kemudaratan ini ya rabbal alamin. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala lindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah ya rabbal alamin.